Tiitalik Didrik Petersen Nuummiittoq qiperuisarlunilu qalipaasarpoq. Nuup Kommuniata sanaluttartunut illuliussaani ukkusissanik qiperuisarpoq allat pikkorissut ilagalugit. Saarngit ukkusissallu. Tamakkua suminngaanniit pissarsiarisarpigit? Tassa maannakkut qamaniipput ukkusissarpaalussuit kommunip pigisai taqqakkunanngaanniit pisisarpugut ukkusissanik. Kisianni makununnga allanut soorlu tuttut nassuinik aammalu saanernik nammineq illoqarfimminngaanniit noqqaasariaqartarpugut. Aammalu nammineq uanga pigisaqalaarnera suli maannamut tassa attappara. Nammineq pigisakka. Tassunga atatillugu makkua ukkusissanik pissarsiniarneq soorlu Nuummi imaluunniit avataaninngaanniit qanoq ajornartarpa? Naamik, imatorujussuaq ajornartutut taasinnaanngilara paasisakka najoqqutaralugit. Aamma arlallit maaniittartut pavunga Kuassussuarmut tunuata tungaanut aammalu ilaatigut Nuup Kangerluata ilaanut ukkusissanik aallertarput. Ukkusissat assigiinngitsuugamik illillu inuuneqqortusillutit massakkut. Tassa aamma immikkoortissinnaagunarpatit ukkusissat assigiinngitsut pitsaassusaat. Maannakkut ukkusissat atukkatit qanoq ippat? Tassa nammineq qinertariaqartarpagut aqinnersiorlugit ilai ukkusissat mattusupilussuusarami annermik ujarattaqartillutik. Suliariuminaatsuullutillu. Nammineq qinertariaqartarpugut aqinnersiorlugit. Aammalu tamakkulerisartut soorunami ukiorpassuarni tamakkulerisarami namminneq nalunngilluinnarpaaq qanoq suut suliarissallugit. Imaluunniit suut tigussallugit. Massakkorpiarmi ukkusissat atortutit tassa manngertortaqarpat? Suu, ujaqqanik akoqarput. Soorlu ukua piareersimasakka aqitsiupput ujarattaqarlutik unalu aamma aatsaat aallartippara. Aamma akornatigut ujaqqanik akoqarpoq. Taamaakkaangata oqaasipiluttarpit? Naa, kisianni ungasinngitsoq tassa isigiinnarlusi. Unarsuaq tassa natsersualiaralugu aallartikkakku. Ilaanniuna assakka nukillaangariartartut nakkaagakku seqqorsuit napillugu oqaasipiloqaanga. Makkua atortut ukkusissaanermi suunukua? Tassa maannakkut agiutaanerupput atortut. Makua maskiinannguit allalersuutit aamma peqarpunga, peqaraluarpunga. Atunngikkallarpakka taakkua, soorlu makua tuttukkut kiffai allallu saanikujunnut atussallugit pitsaanerugami. Pileriginerugakkit tamakkununnga atussallugit. Tassa makkua soorlu qisunnik sananermi atortut ukkusissaanermi atortorissallugit piukkunnaateqartarami? Suu, tassa taamaappoq. Agiutit maniilaat assigiinngitsut aamma qisunnut atorlugit aamma pitsarujussuusarami. Tassa oqarsinnaavugut immikkut sanaanik atortoqartariaqanngilaq ukkusissarniaraanni. Suu, uanga tassami taama oqarusunnarunga ukua ukkusissat pujoralattupilussuugamik maskiinarsussagaluaraanni annertoorujussuarmik pujoralammik. Illersuuteqartinnagu najussuusariaqartussaaq. Atagu arlaat tigulaariaruk atortorisartakkat. Maniilaqartoq aajuna. Illuatungaa maniinneq. Taavalu aamma una atoreertillugu una manissaatiginerullugu. Taakkua assigiinngitsut atortorinerusarpakka soorunami pilattuut. Saaminermi pilattuutinnguaq atortoriumanerusarpara uanga. Ukunaannga pilattuutaannarnik ikkiilliaannerusarmat. Ukkusissat ikkiarnartupilussuusarami annermik ujarattaqalaartillutik assigiinngitsut. Ukkusissamik soorlu tigusiguit taava suli ilusaa aalajangiunnagu. Taava tullinnguuttoq suusarpa? Tassa ilusilerniassagakku najoqqutassannik soorlu assersuutitut taaginnassavarput. Aajuku puisit assigiinngitsut. Puisiliussaguma taakkua arlaat aalajangissavara suna najoqqutaassanerlugu. Aamma pitsaanerusaqigami imaatut sungiussilluinnarsimatinnani sanaluttartutut imminut ukiortissimatinnani najoqqutaqalaarnissaq qiviallattagaqarluni. Aamma sulerigaangamaluunniit uanga taamaattarama pissaqartillunga qiviallattagaqalaarlunga pitsaanerutittarakku soorlu makuluunniit assigiinngitsut taamaattarput. Tassa naggataatigut oqarputit soorluuna sivisuumik taamatut suliaqartarsimanak. Taamaappa? Naa, ila ukiorpaalunngorput tassa 1980, 81-imi. Oqaatigilluinnarlugu aamma qaffaqattaarujussuarneratigut nangiartupilussuanngoraluarama imaatigut angalasinnaajunnaarlunga. Tassa tamakkukujuit saassussivakka assigiinngitsut. Kisianni malunnarunnaariarmat taamatut nappaateqarnera imaq qaaqqusiuarnera taanna tunulliussinnaajunnaarlugu aamma tamakkua tunissimagaluarakkit. Kisianni maannakkut tassa aalajangiussumik sapinngikkallartillunga saappakka saavillugit saakkunarpakka. Tassa aallakaatitassiaq sunngiffimik taaguuteqarami. Illit suliatit sunngiffimmi suliatit taaneqarsinnaappat? Suu, tassa taamaappoq. Tamakkulerisartut aalajangersumik saniatigut tassa sunngiffimmi suliatit taaneqartariaqarput. Tiitalik, ukua suliatit nassuialaariakkit? Tassa siullermik aajuna. Ja. Nannup Kukia taanna. Siornaangaatsianngorporli Avanersuarmiinninni pissarsiakka ilaat kiisami maannakkut taakkua marluutillugit tassa naammassiartortut suli qillersarneqanngillat. Qillersassaapput. Taavalu. Takoqqilaarutit taanna, tassa Nannup Kukia ilaa. Qanoq ippa Nannup Kukiinik suliaqarluni? Tassa piumasut taamaattoq sisamaagaluaramik ilai siornaanngorpoq. Ataaseq tunniuteriarakku ilai pingasut tunivakka. Tassa taamaaliinnavillugit ujammiaralugit. Aamma taamaaliinnavillugit piumasaramik, piumasaqigamik. Tassa piumannittarneranut suna aallaaviusoriviuk? Kusanarmata imaluunniit Nannup Kukeeriarmatigit? Aap, tassa taakku tamaasa patsisaatittarunarpaat. Ilaatigut kalaallit anersaatoqaat immaqa taanna. Inunnik pigineqartannguatsiarami. Uumasut pigisaanik ujameqarluni. Uku saarngit nuanit isuaniittut suunuku saarngit? Tassa tuttup nassui ukua. Tuttup nassui assigiinngitsunut annermik aagiaqarpallaanngikkaangata, soorlu akunneri uku annertuallaanngikkaangata tamakkununnga assigiinngitsunut atorlugit aamma qillertillaqqilluinnartarami. Aagiaqarpallaaraangamik susaramik? Aqitsuinnaasaramik, soorlu makku aqitsuinnaasaramik iluamillu qillersagassaannik ajorlutik. Suu. Taava aajukua tuttup, ukua tuttup kukiffai. Suli qillersarneqanngillat. Aamma maannakkut eqqarsaatigigakku qillersarluariarlugit. Soorlu uunga sammisussaagami ujammit. Taava ajornanngitsoq sapinngikkumalu allanngualersorlugit. Soorlu immaqa qajaasannguamilluunniit, kiinaanilluunniit, allatulluunniit. Taamaattunik tassa maannakkut arlalialunnguanik peqarpunga. Tamakku tuttut kukiffai qiperorlugit qanoq ippat? Ajunngillat, iluamik peqqissaarullutik, saattunnguamik mianernaqaat. Ajunngilaq. Saattuarakasiuamik mianernartorujussuupput. Annertuumik agiarpallaarlugit imaluunniit moorsiimik mianersualliorfigigaanni erniinnaq alittoortarami. Mianernartorujussuupput kukiffai suliaralugit. Tassa tamakkua kukiffaat nassaariniarnerat ajornanngitsuararsuussaq. Ajornanngitsuarakasiupput tassa uanga siorna tuttutassiissutigineqartoq uannut kukiffaasa ilai. Peqqissimeqaanga tamarluisa katersorsimannginnakkit. Aamma arlaqaraluaramik uagutsinni antalimiillutik ukua. Uku. Masattoortillugit tippatsissimaakka. Tipippallaaqimmat iikkakkit. Anginersaat. Tassa taanna qanoq assingutigigaluarnerpoq, qilalukka sarpiinut assingusuliarigaluarpara. Qanoq assingutiginerpoq kisianni. Piaaralugu una uunga amilimaartinnginnakku aamma ilinermini uppeqqajaannginnerussammat taamaalillugu inissiinnaat. Ukua kigutilussuup kigutai. Tassa maani sanaluttartut aamma annertoorujussuarmik amigaatigaat taakkua. Makua Chicagolliup imaattui. Isaarni atorsinnaannginnamik orsoqarnermik. Erniinnaarakasilluni aamma kajortittarlutik. Tassa taakkua kigutilissuit kigutai pissarsiariuminaatsorujussuugamik. Tamakkua eqqartortillugit suut saarngit pitsaanerpaappat atussallugit? Tassa ilitsoqqussavut kigutilissuit allerui. Unaana suna tigummiarpiuk? Tassa kigutilissuit kigutaa taanna. Ajoraluartumik tassa maani ajornarluinnarsigamik tamakkua. Tassa sanaluttartut annertoorujussuarmik maani amigaatigaat taama oqaannaq pitsaaneruvoq. Taanna saaneq tassa qiperussillugu pitsavit? Suu, tassa assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaagami aajuna soorlu. Tassa taassuma uuma ilaa, imaluunniit uumap ilaa. Taavalu uumap ilaa aajuna. Uuma imaattorlu. Taava tigulaariaruk taanna. Taava nassuialaariaruk qanoq suliarisimanerlugu. Tassa siornatigulli misilittagaqarfigilernikuugakkit soorlu pilutamiillattaarallarama ukua taakkuinnaatillugit uku ukortai, illoqarfiit ilisarnaatai assigiinngitsut soorlu aajuna Paamiut. Paamiut ilisarnaataat tassa nattorallit marluk. Tuttut Nassunnguanik saalisakkamik tuffilerlugu, taamaalillugu ujamassanngortillugu suliaraa. Taavalu aappaa una Nuup ilisarnaataa uumap kigutilissuup ilaanik imaalillugu tuffilerpara. Assorsuaq soqutigineqartarput. Aajuna taamaaliinnarlugu. Arferup sarpiusannguini sanagakku taanna uumap ilaa iluatsillugu taanna sanavara. Qanoq ippa suliarineqarnera taassuma? Ajunngilaq, ajunngilaq. Tassa ilusai ilusigitinniavillugu. Najoqqutaqalaarlunga. Una najoqqutariinnarlugu nammineq titartalaariarlugu taanna taamaalillugu naammassivoq. Tassa suliaqartigani, Najoqqutaqalaarnissaq aamma ilaannikkut pingaartarpoq. Ja, ilaanerujussuaq. Annermik titartaanermut allatulluunniit sungiussilluinnarsimanngikkaanni najoqqutaqalaarluni iluaqutaasorujussuusarami. Una. Taanna natsorsuaq qaqugu inarumaarnerpoq. Tassa nasaasaalissuarmik, imaluunniit nasaasaalimmik saaniarsarigakku. Aamma najoqqutaqarpunga. Uani takuarsi aatsaat. Qanoq ippa taanna ukkuissaq? Aqitsuarakisivoq. Tassa aajuku qalipakkat pingasut assigiinngitsunik titartagartallit. Tassa tamakkunannga qanga qalipaasalerivit? Tassa samaniitilluta eqqaallatsiarpara allamik inuutissarsiuteqarsinnaajunnaarsorigama taamanikkut. Tassa nappaateqalernera pillugu allatut ajornartumik avani nutaanngitsumi kursusertoqarniartoq paasigakku. Eqqumiitsuliortut atuarfitoqaani. Taamanikkut misilillunga qinnuteqarsimavunga siullermik ujaqqanik silisinermut aappassaanik ujaqqanik pinnersaasianik sinilersuisinnaanermut soorlu sølvinik aammalu kuutsinik nammineq sanallugit suliarisinnaalernissaat siunertaralugit. Taava pingajussaanik qalipaaneq taanna saqqummiunneqarmat aamma qinnuteqarsimavunga, taamanikkut Ejnar Heilmann taavani pisortaasoq. Tassalu aperaanga siornatigut qalipaanermik titartaanermillu misilittagaqarsoralunga. Oqarpunga annertunerusumik misilittagaqanngilanga, kisianni neriuutigaara aamma ingerlassinnaassallugu nammineq misilittagaqanngikkaluarlunga misilikkaluarniarlugu. Taava taamaalillunga tiguneqarpunga. Siulleq qalipagarsuaq tassa suminngaanniit-una titartagaq? Tassa taanna ukiut pingajuat affaq qullissaniissimavugut pingasut sinnilaarlugit. Ima nuliara Juumumut ikiortaavoq taamanikkut. Taava taavaniissimavugut. Taava ukiuunerisa arlaanni ukiumut sikkorissoruttortoq. Taanna killerpaat avataaninngaanniit sikuminngaanniit assilisimavara assiliivimmik. Taavalu iluatigiissaallugu tassa misiliutima siullerpaat ilaat qalipassimavara. Taanna aamma eqqaassutigilaartarniassagatsigu illup tungujortoq taaginnga qeqqata tungaaniittoq najugarigatsigu taamanikkut. Tassa suut atortoralugit qalipagaava? Tassa uulialimmik qalipagaavoq. Taava qalipakkat tullia ukua qajartortortallit umiartut tassa takorluugaavoq? Aap, takorluugaannaavoq. Qanga angumerisatsitut piniariat, umiat marlussuit takunikuuakka uanga meeraaninni, taakkulu angumerilaarsimallugit. Tassa nunaannaatillugu aallaqqaammut, nunaannaatillugit taakku marluk. Imaq nunalu ilaatigut iluliartaqalaartillugit, qalipakkat suliarigakkit, taava tamakkuninnga ilisimasallu eqqaamanngilara kinarpiaasoq. Isumaqarpunga Emil Rosinggiunnguatsiarpoq, aamma siornatigut atassuteqarfigingaatsiartarakku taanna. Oqarfigaanga arlaanik, qalipagaq arlaanik akoqartinnani soorlu qaannamik imaluunniit umiamik imaluunniit sikunik allamilluunniit ilaqartinnani uumassuseqalerneq ajorpoq. Imaluunniit uumassuseqarpalulerneq ajorpoq. Tassa taamaalillunga taakkua ineriartuarsimagakku aamma allanik soorlu umiaq qajaq allallu soorlu aappaaniipput aquuteralaat marluk. Aamma taanna aquuteralaat aamma takorluugaava? Aap, takorluugaapput tamarmik taakkua. Suut atortoralugu qalipagaappat? Aappaa una mikineq tussit, tussiinnavik atorlugit qalipappara. Aappaalu uulialimmik.